L'aragonés yera, ye y será a nuestra luenga. Charremos l'aragonés. Fe-lo servir en o tuyo treballo. Con as tuyas companyeras. Con a tuya chent. Porque ye a nuestra luenga materna dende siempre. L'aragonés resiste. Porque ye a nuestra cultura, aragonés ta escuela. Que os nuestros fillos, las cheneracions esvenideras, puedan charrar y fer servir l'aragonés. Esplendamos a lengua. Dende a cordillera andina, esplendemos l'aragonés. Por una ciudat an sigan rispetaus os nuestros derechos lingüisticos. Ista luenga ye a nuestra cultura. Ista luenga ye o nuestro patrimonio. Y ye, antimás, una flama de rebeldía. Somos muitas as que charramos l'aragonés en o nuestro día a día. L'aragonés ye una luenga con futuro y cal que siga refirmada y empentada por toz y todas. Zasca! Poderoso día, la luenga materna. Que nunca no s'amorte a flama de l'aragonés. Porque ye patrimonio, identidat, cultura, historia, pueblo. L'aragonés oficial. Por os dreitos lingüisticos d'os aragoneses, no reblamos pas, a luita contina. Charramos y no.